есааира ахьаа аҽарҿыцуеит. Сара аҭоурых еиҭасҳәар сҭахуп, саб иашьа, раԥхьаӡатәи ииз аиҳабы, иҵеиҳәаз рыԥхьаӡоз Лоуба Ипполит Едгьац-иԥа, хабарда иҭахаз. Сандуи сабдуи ахшара, 10-ҩык ахшара рыхшеит. Ари зегьы дреиҳабын. Абри даныхәыҷыз инаркны иара ахәыҷы Ҟәыҷа аҵеи ҟәыш ҳәа ирыԥхьаӡоз хәыҷын. Иара ашкол даналга, Отаптәи ашкол далгеит, аашықәсатәи ашкол, уи нахыс Ҷлоутәи ашкол дҭалеит, уа 10-шықәсатәи ашкол далгеит. Убра директор школс иаҟаз Адлеиба Мушьни Ԥшькан-иԥа ҳәа даҟан усҟантәи аамҭа азыҳәан, асельсовет еиҳабыс иамаз Ҵәыџьа акәын Шьаабаҭ-иԥа ҳәа, сара ишысзеиҭарҳәахьоу ала. Убырҭ есқьаангьы ҿырԥшыгас дрыман иара, акаамеҭ икаллиграфиа бзиан, ибзиаӡаны дыҩуан. Аԥсуа бызшәа бзианы идыруан, аха аԥсуа бызшәа анаҩсангьы аурыс бызшәа ибзианы дацәажәон, анемец бызшәа идыруан. Ашкол уа далгеит, аконкурсқәа анаҟаз зегьы есымша, абри икаллиграфиа азыҳәаноума, иҵара азыҳәаноума, есымша аԥхьагылаҩыс дрыԥхьаӡон иара. Уа ашкол даналга ашьҭахь дҭалоит Кьалашәыртәи алиотное училище ҳәа. Убысҟан абра Кьалашәыр далгеит алиотное училище. Уи даналга аамышьҭахь арра дыргоит. Арра дыргоит 1980, 40 шықәса рзы. Убыс арра дшыҟоу аибашьра ихьӡоит иара. Арра дыргаанӡа ирҳәо саҳахьан, саб иашьцәа, нас саб иаҳәшьцәа ирҳәон, иара аԥхьатәи ирбаз иами, ани аҵыхәтәантәи иҩыз аҵеи ишьамхы дықәтәан дилахәмаруан. Дилахәмарны изхара дилмылахәмарӡакәа убыс дындәылҵны дцеит арра. Город Перемишль, Западная Украина ҳәа раионк аан, убра рыԥсы ршьон аибашьцәа. Рыԥсы шьаны итәаны, ус бзиа ибон Иполит рыцҳа, акәашара бзиа ибон ҳәа саҳаит. Нас ари сара иахьынӡаздыруа, саб иашьцәеи сан, саб иаҳәшьцәеи иахьырҳәоз анаҩсан, убра арра дицын Арышба хаҵак Тҟәарчалтәи. Убри адоля нас дыхәмаруан, Иполит рыцҳа акәашара бзиа ибон, убри нас ԥсуала иныкәашоз егьиуаз игылаз, нас зыԥсы зшьоз рыцҳа иааԥсаны иааз зыԥсы зшьоз зегьы икәшаны икәашон. Арышба ишиҳәо ала ус иҳәон, аҳ, иҭит ԥшра закәызеи, заҟа иԥшӡаны дкәашозеи ҳәа, абас илаҽхәан, ицәажәон ивагылақәаз зегьы. Убри аамҭазы аиҳабыра аҟынтәи ауаҩы дааиуеит, адҵа аҟаҵара дрышьҭуеит, дрылган дыргоит. Ари Арышба ҷкәын днеины диазҵааит, дабажәго, дабашәышьҭуа, иҟашәҵои ҳәа, атыл ахь дҳашьҭит ҳәа ус рҳәоит. Уаҳа исарымҳәаӡеит, иҳәеит, атыл, аӷа итыл акәу, ҳафронт атыл акәу, иҳәеит, аха убри нахыс иара хабарда дыбжьаӡуеит рыцҳа. 1942 шықәсазы. Сандуи сабдуи, сара схәыҷын, сабду хышықәсеи ракәын исыхҵоз, аха сабду дысгәалашәоит. Сабду ихыҵуан 104 шықәса даныԥсуаз, санду 103 шықәса. Убырҭ ԥсаанӡа абри дыԥсит ҳәа дрыԥхьаӡаӡомызт. Сара исгәалашәоит аԥсуа ныҳәа ҳамоуп, хәажәкыра ҳәа. Аҵәы алаҵаны, акәакәарқәа аҵәы алаҵаны иҟарымҵо, нас абас ианырыԥхьаӡоз, нас зыԥсы ҭоу ҳәа ирыԥхьаӡоит убри апраздник изтәу, нас убри ахәы анылшоз, Ипа рыцҳа ихәы лшон, анылҵон. Сара схәыҷын усҟан аԥхьаӡа Ипа, нас еилыскаауа саналага, нас хәыҷык еилыскаауа саналага, нас убри анызба, сан слазҵаауан, мама, абри Ипа дызусҭада ҳәа. Мама лҳәеит. Нас снавагалан, сан исзеиҭалҳәон, абас, абас дызусҭа ҳәа. Хабарда дшыбжьаӡыз, ҳанду иахьа уажәраанӡа дшылзыԥшу. Нас есымша сгәы снархьуа исгәалашәоит. Иԥсы ҭаны дытҟәаны дрымазар, мамзаргьы ихшыҩ, нас, ну, ицәыӡны, ааха иманы аӡәы дидикылазар, нас игәабзиарак иоуны ихшара даҟаҵан, издыруада, амоҭацәа сымазар ҳәа абас лҳәон рыцҳа. Санду исгәалашәоит иахьа уажәраанӡа. Абас дышгәыӷуаз, иагьа лҳәаргьы, Ипа дыԥсит уҳәар агәра лгаӡомызт. Санду абри аара ахшара лыман, аха раԥхьаӡатәи илбоз, нас лҵеи абас лгәы изыбылуан. Саб есқьаангьы иҳәон, саб, ҳанду, ҳан лгәырҩа заҟа иӷәӷәоузеи. Иара нас иҷкәын абри ҳа ҳаибашьраан дҭахеит, азаҵә, ԥазаҵә. Сара сыҷкәын ма нас ӡык ахь хәсҭәа сымоуп, акы дахьысгәалашәоуп, аха ари агәаҟ лҵеи дахьыҟоу лыздырӡом ҳәа абри есымша дазгәырҩон саб. Иполит рыцҳа бзиа ибон аҩра. Абри игәаԥхаз аҩымҭақәа иалхны, усҟан абӷьыцгьы ицқьоу, абӷьыцгьы аибашьраан аԥшаара цәгьазар акәхарын, атетрадь бӷьыцк, саби, сан, саби иаҳәшьа лԥа иҵәахны имоуп. Наҟ-ааҟ икуплетқәа ибзианы иибоз, игәаԥхоз акуплетқәа алхны наҟ-ааҟ, ну, жәак узаҵамҵо убыс ихарҭәааны иҟоуп, убри абӷьыц иахьагьы иҵәахны имоуп. Наҟ-ааҟ 17 куплет аниҵеит. Убри абӷьыц хәыҷы убри аҟара иҿкааны убра иану, санаԥхьа, убыс агәаанагара соуит бзиа иибоз ҭыԥҳак даҟан ҳәа. Иара исымоуп, урысшәала иҩуп, аха нас сышәзаԥхьом, сыздырам. Чтоб любовь была нам дорога, пусть океаном будет час разлуки, пусть двое, выходя на берега, один другому простирает руку. И таких куплетов много там. Что самое интересное, писал Шекспир стихи о любви. Я была в шоке просто, когда я узнала, вот, честно говоря, вот он такой вот чуткий был. Сара асаитқәа рҟны «Память народа» ҳәа иаҟан, убысҟан абри ижәбо ихаҿсахьа, ихьӡ, ижәла нҵаны, Москва ҳабла убрахь иаҵанакуа, убра обелиск ауп, сымҩашьозар, алента цоит, абри аибашьцәа рыхьӡ рыжәла зну. Убри убра данылартә еиԥш иҟасҵеит. Саб ианиасҳәа, нас деигәырӷьеит рыцҳа, сара саб 10-ҩык ахшара рахьынтәи сынтәа, аишьцәа, аиҳәшьцәа рахьынтәи сынтәа саб заҵәык даан, сынтәа идунеи иԥсахит. Убри дыԥсаанӡа абри иҟаҵаны исырбеит рыцҳа саб. Аҩнаҭа аишьцәа, аиҳәшьцәа зегьы-зегьы ипа дамсааит ҳәа иқәуан. Саб ипа дамсааит ҳәа данақәы, иахьа мышхәлаанӡа аӡәы ижәӡомызт. Убри аҟара бзиабара рыман. Саб иаҳа хәыҷӡак дигәалашәаны даҟан, аха саб ишиҵап дигәалашәаӡомызт рыцҳа. Абри зҭоурых иман рыцҳа ипа. Сара издыруа маҷуп, уи иҵегьы издыруа ыҟазар ҟалап, аха нас аиҳабацәа иҳзеиҭарҳәаз сара издыруа абриоуп. Сара сгәыӷуеит, са сгәыӷуеит, избан акәзар, абри асаит аан ҳанҭалалак, Воубак иӡбахә ма Германиа иҳәоит, ма Англиа иҳәоит, абри иԥацәа ракәзар, ихшара ракәзар ҳәа агәыӷра сымоуп, избан акәзар, санду дышгәыӷуаз дыԥсит рыцҳа, лыдунеи лыԥсахит. Саргьы убыс агәыӷра сымоуп, лгәыӷра мыӡындаз ҳәа. Иӡбахә шылҳәоз дыԥсит Мана, иаҳа сгәы иалоуп, ауаҩы знык ус лҳәон, аԥсгәыреи абзгәыреи даара иуадаҩуп, нан ҳәа ус лҳәон санду рыцҳа. Саб иҳәашьа, убри хәыҷык Мана ихьӡ зҳәо иахьа ҳәа ахьакәзаалакгьы акы аҟазҭгьы, сгәы сырҭынчын. Есааира.